Chini kok, Kokborok no chwng belai no hamjago. Boni bagwi no chwng choba khaiwi chini school rogo chwng Roman script bai chini Kokborok no swinai rok hwnwi no chwng choba khaiwi no bono no chwng success khaiwi nalaio. Hwnkhe no tabuk chwng kok hwnkhe no omo hai khe salainai chwng Kokborok no twiwi no. Chini kok no chwng teibo chwng value ma rwnai. Chini kok no chwng bui bai bo value rwjaknai jar kheno chwng bo ma wnglainai. Chini sinimung thang ha hwnkhe no tang bai thangnai chini kok bai. Khe chini kok bai no thang kha hwnkhe no chini bumung chwng khwnang kha hwnkhe no tabuk like Khumbar, Khasrang, Khapang, Kwthar, bo hai khe chwng bumung khwnang kha hwnkhe no chwng uansugwi na mano, tama hi omo Tiprasa hwnwi automatic ni bumung thaisa khwnang khe si chwng uansugwi na mano. Khe bo hai tei no bui baire ni borok rok bo phai kha hwnkhe no chini bumung no chini kok bai khwnang kha hwnkhe no omo i Tiprasa no wngnai hwnwi uansugwi na manai. Khe bo hai tei no chwng nugo chini ama baba rok kheno mistake khai phai le ham. Ba khe khai phai kha hwnma le chini jora ni parents ba chwngsa senior senior je senior citizen je tongnai rok borok tongma khe mistake khai phai kha hwnma le no. Nijeni bwsani bumung jotono buini kok bai mangno. Agini bumungno naikha hwnkheno, chini simi rokno naikha hwnkheno 90 ba 95% no chwla wngthung ba bwrwi wngthung no buini kok bai mangno bumung phalai phailaibo. Nijini kok bai khe chwng bumung rok se phalaiya wngwi phailaile ha. Ge o mistake rokno no chwng tabuk kheno chwng next generation borok bai chwng twlwk twlwk ma swlai lainai. Khe bai khe swlai lainai hwnma le no chini jephuru no bwsa wngnai, bwtwi wngnai, chini next generation phainai borokno kheno chwng jotono chwng Kokborok bai no chini bumung rokno phalainai. Nwng jepha religion no khai tong di, nwng Lampra Wathop de khai tong, ba Christian de khai tong, ba Hindu de khai tong, nwng jepha religion no khai tong di, hai phano chwng chini kok no chwng Kokborok bai no chini bumung no chwng Kokborok bai no ma pharnai. Kwbai kheno twlwk twlwk khaiwi chini je kami amchai rogo ta kami hwnmansa chini bari si, buini kok kho si, khe botrokno bo swlaiwi kami ma phainai. Khe bono se swkango je kami tongmani, bo hai rokno twi bising chini Kokborok bai kheno twlwk twlwk kheno chwng jotono chini kok bai kheno ma khainai. Naidi tak buini rokno naikha hwnkheno nijeni kokno twi buile bwswk value rok khana. Tak yang south side girok, South India side girok tha thangkha hwnkheno chwng nuklaio se age ro video rokni simi chwng nuklaio se. Nijeni state o, ani state o phaila hwnkheno ani kok bai se nwng ma sanai. Hwnkhe se nwng oro job ma khainai rok hwnwi chwng belai no nugo. Yang West Bengal o bo chwng kaisa kusu video rok nugo. Nwng ani state o phaila hwnkhe nono ani kok bai se ma sanai rok hwnwi ba kwbangma no yang south side rok chwng kwbangma no omo hai kheno chwng video rok nuklaio. Naidi buile bwswk bo nijeni kokno value rwui tong. Aswk kheno nijeni kokno value rwo. Nijeni kokno buino phwrwngmani, buino swrwng rwmani nije sak to, aswk doro khe nijeni kokno chwngle buile value rwo. But chwng nukha nai nai di. Chwng khe mwkhang alka nukha hwnkhe se chini kokno chwng pogwi se thango. Haiya de ba? Haini bagwino chwng change ma khailaino, omo rokno twiwino chini kokno chwng belaino chwng value ma rwnai. Chwng chini kokno hamjagwi value rw khe se buibo chini kokno value rwnai. Tini chwng value rwmani komni bagwino bui halka khe nugwino chwngno script rok hi podre por wngwi tongo. Bono no chwng strong khaiwi nijeni kokno belaino hamjagwino value rwlai bainai. I hope ang tamo kok sani nai nwng buchi khana. Love you. Chini bumung ba chini generation, chini bwsa bwtwi ni bumung jotono chwng Kokborok baino phalai bainai. Haini hai.